الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. باب الحث على ازدياد الخير في أواخر العمر. ТӀаккха дакъа адам дикангахь соввалар шен дахар чаккхенехь. АллахӀ Дала боху: «أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير». Оха шуна хан ца елира, боху Дала, эцу хенан чохь хьехаме ван хьехаме вогӀург. «وجاءكم النذير», шуна ван а ма веара кхерам тосуш верг. Делан Ӏазапах шу Ӏеза хилахь, шуна Делан омранах шу Ӏеза хилахь, Дала шуна Ӏазап дийр ду. Ибн Ӏаббаса боху: «قال ابن عباس والمحققون». Ибн Ӏаббаса, баккхий Ӏелам наха аьлла: «معناه», хӀокху аят маьӀна хӀун ду, шуна Дала хан ца елира бохург: «أولم نعمركم 60 سنة», шуна 70 шо хан ца елира, аьлча 60 шо хан ца елира. «ويؤيد الحديث الذي سنذكره إن شاء الله». И маьӀна тӀечӀагӀдо вай хьахор долчу хьадиса. «وقيل», иштта хьахийна хӀокху аят маьӀна, оха шуна хан ца елира бохуш дерг Дала, «معناه 18 سنة», 18 шо хан веза. Шуна Дала 18 шо хан ца елира, хьо дахарехь даха ваха ца вира 18 шарахь аьлла. «وقيل», аьлла, «40 سنة», 40 шо Дала хьуна хан ца елира аьлла маьӀна ду. «قاله الحسن كلبي», Масрукъас аьлла и дешнаш. «ونقلوا أن أهل المدينة كانوا إذا بلغ أحدهم 40 سنة تفرغ للعبادة». Мединатехь болу охӀла 40 шо кхаьччи Ӏамал-Ӏибадатан чуболура уьш. Шайн фарз ламазаш-м цу хенахь деш хилла цара боху дац, цу ханналца, шайн ма-луъу лела а луьйлий, цул тӀаьхьа Ӏамал-Ӏибадат дан буьйлалора боху дац иза. Цу ханналца шайн фарз ерг Ӏамал йора цара, но 40 шо кхаьччи полностью погрузиться дора цара Ӏамал-Ӏибадатан. Кхин мел долу дуьненан ламазаш дӀа а къастой. «وقيل», аьлла, «هو البلوغ». ХӀокху аятехь «أولم نعمركم» аьлча, Дала оха шуна хан ца елира боху адамийн бехк боккхуш. Иза гӀемет хӀоттоцург хан ю иза. «وقوله تعالى», Делан дош, «وجاءكم النذير» аьлла, Ибн Ӏаббаса, жумхӀур аьлла, «هو النبي», пайхамар ву иза. Дала шуна ваийтира мила? Ан-назир, кхерам тосуш верг. Предостерегатель, предостерегающий. Кхерам мича хӀуманах тосура цо? Ма хила Далла Ӏеса. Ӏеса хилахь хӀун хир ду шуна? Жоьжахати хир ю хӀара. «وقيل», аьлла, «الشيب», иза къежвалар ду, къаналла ю иза аьлла. Ӏикримас, Ибн Ӏуяйнас, кхечара аьлла иза. ХӀара дакъа «الحث على الازدياد من الخير في أواخر العمر» бохуш дела. ТӀекхайкхар дикангахь совваларна дахар чаккхенехь. Стага цуьнан дахарехь, цуьнан чаккхенехь хилла йолу Ӏамал, цуьнца доьзна ду цуьнан Ӏамал, цуьнан кхидӀа хир долуш долу дахар. Пайхамар хьадисехь хьаха ма-дарра: «إن الرجل ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يبقى بينه وبينها إلا ذراع». Адамо Ӏамал йо ялсамане боьдучу охӀлан Ӏамалх. Цунний цу ялсамане юкъахь цхьа долме меттиг ца юьсу, цунна тӀехь цунна Дала яздинарг хьалха долий, жоьжахати охӀланах боьдучу нехан Ӏамал йой я жоьжахати чу воьду иза. Иштта стага Ӏамал йо жоьжахати охӀланах болчу нехан Ӏамал дуьнен чохь. Цу жоьжахати ваха цхьа долме меттиг йиссинчу хенахь, Дала яздинарг хьалха долий дика Ӏамал йо цо. Ялсамане охӀланах болчу нехан Ӏамал йой я, чаккхенехь, дахар чаккхенехь и дика Ӏамал йоьрзий, эцу дика Ӏамал тӀехь кхалха иза, иштта ялсамане воьду иза. Иштта хьадисехь деана Абу Давуда дийцина долу. من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. Дуьненах шен тӀаьххьара къамел хилларг ла илаха иллаллахӀ, иза ялсамане гӀур ву. Кхелхачу хенахь цунна тӀаьххьара дош ла илаха иллаллахӀ аьллехь, иза ялсамане гӀур ву аьлла. Цундела хӀокху аятехь Дала бехк боккху адаме, жоьжахате бахана болчу нахе. «أولم نعمركم», боху Дала. Оха шуна хан ца елира? «ما يتذكر فيه من تذكر». Ойла ечун, хьехаме воцучун хьехаме валла хан ма яра шуна елларг. «وما عشتم في الدنيا أعمارا», боху цо. Дера дуьнен чохь долчу хенахь шортта хенашкахь даха ца дехира шу? «لو كنتم ممن ينتفع بالحق لانتفعتم به في مدة عمركم». Шу бакъонах пайда оьцучарах дархьара, оцу хенан чохь пайда эцна хир бара аша. Цундела олуш хилла Къатадас: «اعلموا أن طول العمر حجة». Деха хьо дуьнен чохь вахар, иза хьуна дуьхьал тоьшалла ду хьуна, олуш хилла цо. «فنعوذ بالله أن نعير بطول العمر», аьлла. Вай Делаца ларло-кх, еха хенаца Дала вайгара бехкам баккха. Деха долу дахарца вайгара Дала бехкам баккха. Дала шуна шортта хан ца елира аьлла, Дала и бехк баккхарх ларло-кх вай аьлла. Цундела хан адаме ях мел ло, цунца там болуш ду цо Ӏамал алсам яр. Хьо хийла адам ма хьо дахарехь даха а дехе, 60 шарахь, 80 шарахь, 40 шарахь дӀакхелхи и, динан Ӏамал, Ӏибадат йоцуш, дика хӀума доцуш. ТӀаккха оцу хенан чохь кхетаме валла хан яра цунна. Вай адамаша тӀехь боху кху бехк вовшах. Эцу хене ваьлча а ца кхетча, маца кхетар ву иза вари. Цундела Дала хьуна ша хан ма елира боху. Хьехаме вогу хьехаме ван, бакъонах пайда оьцучу пайда эца. Мичахь вара хьо боху? ХӀун деш вара хьайн оцу хенан чохь? Цундела Дала хьуна и ша елла йолу хан хьуна дуьхьал тоьшаллина ялор ю-кх иза. Мичахь вара хьо, эр ду-кх хьоьга Дала. Дала хьоьгара бехк боккхур бу. Цу жоьжахате баханчу нахе Дала бехк боккхур бу. عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، Пайхамара элира: أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغ 60 سنة. Дала бехказло ца йитина-кх стеган, 60 шо кхаччалц ваьхна волуш волу. 60 шо кхаччалц Дала цунна Ӏожалла дӀатеттинехь, цунна йисина бехказло яц цу стеган. ХӀара хьадис дийцина Бухарис. Ӏелим наха хӀун аьлла хӀокху хьадис хьокъехь? لم يترك له عذرا إذ أمهله هذه المدة. Эцу муьре адам дӀатеттина делахь. 70 шо кхаччалц адам даьххехь, цунна бехказло яц. Файсал Аль Мубаракс баха: أن الله تعالى لم يبق للعبد اعتذارا. Дала цу стеган бехказло ца йитина. كان يقول، цо аларе тера: لو مد لي في الأجل لفعلت ما أمرت به. Дала кхин а сан хан яхйинехьара, Дала сайга де аьлларг дийр ма дара ас аьлла. И ала йитина бехказло яц хьуна. 60 шо кхаьччул тӀаьхьа. Цундела эцу хене ваьлча адам нислуш дацахь, бехказло яц цунна. Цундела адам эцу хене кхаьччи, хьуджат дӀахӀоьттина даьлла цунна, цхьа а бехказло яц цунна. Ца хаьа ала бакъо яц цунна шен дина белхаш. Суна ламаз ца хаьара, фатихьа деша ца хаьара, закат ца хаьара, хӀара ца хаьара, важа ца хаьара. Бехказло яц. Аба ма бу тахана 70 бевлларш лартӀехь. Я ламаз дан а ца хууш, я нийса ламаз эца а ца хууш, я ламазехь деша дезарг нийса а ца доьшуш. Я шайн дин белхаш ца деш, я Ӏакъидат ца евза, цхьа хӀума а ца евза. Эццахь тӀехуьлуш лела а еш. Бехказло юй цунна, яц цунна бехказло. أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغ 60 سنة. Иштта Ибн Ӏаббасера деана: كان عمر رضي الله عنه يدخلني مع أشياخ بدر. Ӏумарс со, Ибн Ӏаббас, жимма хилла, къона хилла иза. Бадрехь дакъа лаьцна болу баккхий шайхаш, баккхий нахаца, сахьабаш, царна юккъе хьавала вора цо. فكأن بعضهم وجد في نفسه فقال. Цхьаболчарна и новкъа деанчух тера ду, цара элира: لم يدخل هذا معنا ولنا أبناء مثله. ХӀара вайна юкъа хӀунда вало, кхунах хенара бераш долуш Ӏаш ма ду вай. Ӏумарс элира: إنه من حيث علمتم. Иза шуна хуучу агӀор ма ву иза. И хьенан тайпанара ву иза. Пайхамар девешин кӀант ма ву иза. Пайхамар шена доӀа динчух ма ву иза. И боху маьӀна ду иза. Иштта лекхара меттиг йолуш ву хӀара жима валахь. فدعاني ذات يوم فأدخلني معهم. Цхьана дийнахь со схьа а кхайкхина, эцу баккхий Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна болчу нахана юккъа хьавалийра со Ӏумарс. فما رأيت أنه دعاني يومئذ إلا ليريهم. Цо со эцу дийнахь валавар суна хетара царна гайтархьама. Со царна гайта, тӀаккха и хӀума мича хӀуманна гайта, гам царна гина ма вай иза. Вай сан Ӏилма довзийта а боху маьӀна ду иза. قال, Ӏумарс элира: ما تقولون في قول الله عز وجل؟ Делан дашна хьокъехь хӀун олу аша? إذا جاء نصر الله والفتح. Делера гӀо а, толам беача, бохуш долчу аятан хьокъехь. Цхьаболчара элира: أمرنا نحمد الله ونستغفره إذا نصرنا وفتح علينا. Дала омар дина-кх вайга ша хаставе аьлла. فسبح بحمد ربك واستغفره аьлла долу аят цу сурат чаккхенехь. Шена хастам бе боху вайга Дала. Гечдар деха а баха, ша толам белча, ша гӀо дича. وسكت بعضهم, цхьаболчара хӀумма а ца олуш Ӏаддаьхьира. فلم يقل شيئا. فقال لي, соьга элира Ӏумарс: أكذلك تقول يا ابن عباس؟ Ткъа ахь хӀун олу, хӀай Ибн Ӏаббас? قلت, ас элира: لا. ХӀан-хӀа, цара ма-аллара ца олу ас. قال: فما تقول؟ Ткъа ахь хӀун олу, элира Ӏумарс. قلت, ас элира: هو أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلمه. Иза цу аятехь Дала йийцинарг пайхамар Ӏожалла ю иза. И герга хилла хаийтина цунна Дала. إذا جاء نصر الله والفتح. Хьуна Делера гӀо а, толам багӀахь аьлча. وذلك علامة أجلك. Иза хьан Ӏожаллин Ӏаламат ю хьуна бохург ду иза, герга хилар. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ТӀаккха Далла хастам бе ахь, тасбихь де ахь, гечдар де ахь цуьнга. إنه كان توابا, и АллахӀ тоба къобалдеш ву хьуна. Ӏумарс элира: ما أعلم منها إلا ما تقول. Эцу аятан хьокъехь ахь олург бен суна а ма ца хаьа. Иза ду-кх суна хууш дерг цу аятан хьокъехь. Иза хӀокху аяташкахь хьо дӀахьаьжча Ӏожалла юьйцуш ма яцай цигахь. ТӀехула аятехь хьакхеташ дац-кх иза. Ну, Дала кхетам беллачарна кхеташ ду иза. Царах вара Ибн Ӏаббас. Жима хиллехь а, Къуръанах кхетар алсам хилла церан воккха сахьабашал. Цундела Ӏумарс цуьнан кхетам чӀогӀа хилар билгалдоккхуш, цундела валийна хилла цо эцу нахана юккъе, баккхий сахьабашна юккъе. Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна болу сахьабаш, царна юккъехь чӀогӀа лоруш ма хиллий уьш. Церан дозаллаш вайна хууш ду, сахьабашна юкъахь уггар безачара уьш хилар. ТӀаккха вукхарна шайн берах хеннара хӀара юкъа валош товш ца хеташ хилла. ХӀунда валош ву берах хеннара? Делахь Ӏумарс и ша валор бахьана билгалдаьккхина цара. Кхаьрга хаттар дина, ю Ӏумаре, Ибн Ӏаббасе хаттар дина. Ибн Ӏаббасо хаттарна нийса жоп делла. Толам хилча, Делера гӀо а деана даьлчи, пайхамар кхидӀа дахарехь ваха висса, уже Ӏалашо дӀаяьлла цу пайхамаре. Цунна Ӏалашо хӀун яра? Делан дин даржадан. И Делан дин тоьлла, дӀакхаьчча иза. КхидӀа уже вехар ма вац и пайхамар. И уже билгало ю хӀокху суратехь. Делера толам беана хьуна, гӀо а деана. ХӀа? Хьо герга, кхалха герга ду хьуна боху маьӀна ду цу суратехь хьахийнарг. И маьӀна кӀоргге Къуръанах кхечу вегаме тӀе ца кхиъна иза, Ибн Ӏаббас, Ӏумар санна. ТӀаккха хӀара ая, хӀара хьадис хӀинца хӀокху декъехь даладар бахьана хӀун ду цо, дика Ӏамал шен вай дахар чеккхенашкахь, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа долуш долчу хьадисехь Ӏаишато баха: «ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة بعد أن نزلت عليه إذا جاء نصر الله والفتح إلا يقول فيها». Пайхамар цхьа а ламаз ма ца дора хӀара сурат доьссинчул тӀаьхьа хӀара дешнаш олуш бай. «سبحانك ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي» олуш. То есть рукуӀехь, сужудехь олуш хилла цо иза. ЦӀена ву хьо массо а сакхте долчу хӀуманна, хӀай тхан Дела, хастам бу хьуна, اللهم اغفر لي, гечде суна. Кхечу риваятехь аьлла: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рукуӀехь, сужудехь дукха олура: «سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي», олий. «يتأول القرآن». Къуръанца Ӏамал йора цо. «يتأول القرآن» бохург ду, «يعمل ما أمر به في القرآن». Къуръан чохь шега Дала дина долуш долу омарца Ӏамал яр дара иза. И хӀун дара? «فسبح بحمد ربك واستغفره» бохуш дерг дара иза. Кхечу риваятехь деана: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول قبل أن يموت». Пайхамар ша дӀакхалхале хьалха хӀара доӀа дукха дора цо: «سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك», олуш. Ӏайшас олу, элира: «قلت», ас элира: «يا رسول الله، ما هذه الكلمات التي أراك أحدثتها تقولها؟» ХӀай Делан элча, хӀара дешнаш хӀинца ахь олуш долу, и хӀун дешнаш ду ахь олуш дерш, хӀинццалц олуш ма дацара, хӀинца и тӀаьххьарчу хенахь ахь дукха бохуш долу хӀара дешнаш. «قال», элира пайхамар: «جعلت لي علامة في أمتي إذا رأيتها قلتها». Дала билгало йина суна сан умматехь. И билгало гичи, ас ала дезаш хилар и дешнаш. «إذا جاء نصر الله والفتح» бохуш долу и сурат чекхдаллалц. Кхечу риваятехь аьлла: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر من قول سبحان الله وبحمده» бохуш долу дешнаш пайхамар дукха олура. «أستغفر الله وأتوب إليه» дукха олура цо. Ӏайшат баха, ас элира: «ХӀай Делан элча, أراك تكثر من قول سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه». Ахь дукха олуш ма го суна и дешнаш. «سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه» бохуш долу. Пайхамар элира: «أخبرني ربي أني سأرى علامة في أمتي». Сан Дала соьга дийцина сан умматехь суна билгало гур ю. «فإذا رأيتها أكثرت من قول», и билгало гича ас дукха бохур ду: «سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه». «فقد رأيتها», и билгало суна гина. «إذا جاء نصر الله والفتح», Делера гӀо а, толам хьуна багӀахь. «فتح مكة», Макка схьаяккхар, и бу толам. «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا», нах хьуна гахь дине богӀуш тобанашкахь. ХӀун де аьлла тӀаккха пайхамаре? «فسبح بحمد ربك واستغفره». Далла хастам бе, гечдар деха цуьнга. «إنه كان توابا». И АллахӀ тоба къобалдеш, гечдеш, тобанга адам нисдеш ву. И хилахь, тӀаккха де аьлла-кх Дала, гечдар деха хьайна, хастам бе Деле. Ӏилманаш пайхамарна гина шен умматехь. Толам баьккхина, нах тобанашкахь дине юхуш а гина. ХӀара хьадис пайхамар шен чаккхенахь, шен дахар чаккхенахь, иштта Ӏамал-Ӏибадатехь совваьлла иза, дукха бахара: «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, астагӀфируллахӀ ва атубу илайхӀ». Иштта а вара и долу дахар цунна, Дала пайхамар вайна вайтича дуьйна дӀа, Ӏибадатехь дахана цунна. Анаса аьлла: «إن الله تابع الوحي على رسول الله قبل وفاته». Пайхамарна вахью тӀеккъал оьхура и кхалхале хьалха. «حتى توفي أكثر ما كان الوحي». И кхелхачу хенахь уггар чӀогӀа пайхамарна тӀе дукха вахью дуссура Делера. Иштта Джабирс аьлла, пайхамар элира: «يبعث كل عبد على ما مات عليه». ХӀора адам гӀоттур ду къематдийнахь ша делла долуш долчу хӀуманна тӀехь. Ша деллачу хӀуманна тӀехь гӀоттур ду адам къематдийнахь. Цундела дика Ӏамал ярна тӀехь адам тӀекхайкхар ду, дика дешнаш аларна тӀекхайкхар ду иза. Хьан дахар чаккхенахь хьо дикачу Ӏамал тӀехь веллехь, иза дикачу Ӏамал тӀехь гӀоттур ву хьо. Иза дикачу хьолехь гӀоттур ву хьо. Иза дика дешнаш тӀехь гӀоттур ву хьо. Амма вочу агӀор кхелхина хиллехь, вочу хӀуманна тӀехь гӀоттур ву хьо. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.